Mzuzu mwanye togolenje Nanga kuboma kukushirika jani Mwale akoti ya kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solo na ledesi ya odeja Shirugu goshu yena maji Nanga kani zonya tisa suri jani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Naga hata mzile diyo kukuri yani Oh kulinji Digudalila inu Oh kulinji Amalawi kulinji no kulinji Kumabenya kumabetsera kuti kulinji Lakaya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanye togolenji Nanga kuboma kukushirika jani Mwale akoti ya kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solo na ledesi ya odeja Shirugu goshu yena maji Nanga kani zonya tisa suri jani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwale akoti ya kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solo na ledesi ya odeja Shirugu goshu yena maji Nanga kani zonya tisa suri jani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Naga hata mzile diyo kukuri yani Oh kulinji Digudalila inu Oh kulinji Mawa bwino kwa inu nonse tikulandireni ku programu yathu ya kulinji lelo pa 19 November 2025 ndi tsiku linanso labwino limene tikhale tikuunikira nkhani zimene zikuchitika mdziko lino la Malawi. Osayiwala kuti iyi ndi program imene timakhala tikuunikira mozama nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko lino la Malawi, kukambirana mwakuya kukambirana ndi adindo amene akukhudzidwa komanso akatswiri ena ndi ena kuti timange dziko lathu lino la Malawi. Ndipo lero tikhale tikukambirana nkhani ina imene yakhala ikukambidwanso kwambiri
kuno ku Malawi, komanso mtsutso ukumakula pa masamba anjezo angakhale anthu akamayenda m'makwalalamo. Nkhani ikumakhalapo kuti kodi maphunziro ndi ndale zimenezi zikuyenereka ziyenderane motani. Kodi Malawi ikufunika anthu andale otani? Kodi akufunika anthu okuti amangodziwa kuchita ndale kapena kutsogolera, kapena tikufunika anthu amene amatha zonse kuti ndi anthu andale komanso ali ndi maphunziro oyenereka kutsogolera dziko lino la Malawi? Tikhale tikuwunikira zimene constitution yathu kapena malamulo akulu oyendetsera dziko lino amakamba pa nkhani ya ma qualifications, kuti kodi anthu amene akuyeneka kukhala maudindo osiyanasiyana akuyeneka akhale ndi maphunziro otani, nanga anthu kunjaku akuyembekezera zotani, nanga pa ground kapena kumadera kwathuko atsogoleri amene tili nawo ndi atsogoleri otani. Imeneyi ndi nkhani imene tikhale tikambirana tsiku la lero, maphunziro komanso ndale. Ndipo tithandizira kuwunikira nkhani imeneyi tikhale ndi akatswiri osiyanasiyana. Tikhale ndi Benedicto Kondowe amenewa amavala zipewa zingapo ndithu, komano lero tikucheza nawo ngati mkulu wa bungwe lija la CISEC. Komanso tikhale ndi George Chaima amenewa ndi katswiri pa nkhani za ndale. Tikhalenso ndi Akamlepo Kaluwa amenewa akhala mu ndalemu kwa nthawi yayitali. Tikhale tikambirana nawo mu program yathu ya lero. Koma amene timachitira nthawi zonse sindimakhala ndekha mpulogalamu iyi, ndimakhala ndi nzanga mu studio muno, ndipo lero ndachitika mwayi kuti ndi andevu za mwayi. Mwadzuka bwanji? Tadzuka mayi, kaya mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Zimatha. Mukumveka ofowoka? Mphamvu zambiri zochuluka. Mpalatamwa. Chabwino mawawu yes mayi. Omutu ndi mmene tikhale tikuchitira program yathu ya lero. Osayiwalanso nthawi zonse timakhala ndi atolankhani kuchokera madera osiyanasiyana kuti timve kuti Amalawi eni akuti bwanji pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Ndi ndikupempheni kuti musatalikire, tatiyeni tikhale limodzi mu program yathu ya lero ya Kulinji pano pa wairesi ya Times. Nde mukuyamba kwake Wanda ndimafuna mutiyambire kuti kodi malamulo athu amakamba zotani makamaka pa anthu amene akupikisana nawo pa udindo wa kansala, wa MP komanso president, kuti kodi malamulo athu amanena zotani, nanga anthu amenewa amafunika ma qualifications otani. Ndimaona ngati tiyambire pamenepo. Chabwino leya. Mwamsanga eti mwina zikhoza kukhapo zambiri, koma tichite highlight zikulu zimene tikhoza kutengapo pamenepopo. And zimenezi zikupezeka pachatimati pa Presidential Parliamentary and Local Government Act, imene ikutichita guide kuti kodi mwina ndiyambira pa president, of course wangokambapo za aphungu ndi ma-councillors, koma tikunena kuti tunikire zonse zitatu. Maso tinene kuti amene akhoza kukhala mtsogoleri wa dziko lino ndi kuti amene akuyenera kukhala nzika ya dziko la Malawi pobadwa kapena chifukwa cha kumene akuchokera. Ndi akhale kuti ameneyo wadutsa zaka zokwana 35, ndipo akhale kuti ali ololedwe kuti akhoza kuvota. Komanso tukambapo apapa kuti maphunziro sofunikira kwambiri. Don't know kuti chichewa tikhoza nacho njo, because tikuona kuti education is not required. Okay? Ndetu kusakambapo za phungu tikunena kuti akhoza kukhala Malawi amene ali ndi zaka 21 kapena kuposerapo, akhale kuti amatha kulankhula komanso kuwerenga Chingerezi, akhale kuti ndi nzika ya dziko lino. Komanso pamene sitinangambepo za pepala ili yonse yayende kuti maphunziro pamenepo is not a requirement, sikuti ungalephere kuima pa uphungu chifukwa ulibe ma certificate. Mwina tisinena choncho ulibe ma certificate, chifukwa maphunziro mwina timaphunzira mosiyana koma ulibe ma certificate amaphunziro ankalasi. Komanso ukutha kuwerenga Chizungu, komanso ukutha Chichewa, ukutha kuyankhula komanso kuwerenga. Chifukwa alipo anthu ena ndi ochenjera amatha kumangochilankhula koma osatha kuchiwerenga, koma uzitha kuchiyankhula ndi kuchiwerenga. Ndi requirement. Ability to speak and read. Kenaka tikuzanena kuti kodi kansala akhoza kukhala otani, ameneyonso akhale kuti ndi munthu amene ali ndi zaka zosachepera 21
akhale kuti amatha kuwerenga komanso kulemba Malawi ameneyo komanso maphunziro sitinayikepo kuti azikhala kuti certificate yake akhale ndi certificate ya mtundu wanji. So mwachidule tikhoza kunena kuti tili ndi malamulo sopano amene sananenepo kunena kuti munthu amene afuna kukhala president, munthu amene akukhala phungu wa nyumba ya malamulo kapena amene afuna kukhala ward councillor azikhala ndi maphunziro a mtundu wanji. Tidaganiza kuti mwina pasakhale mbali imeneyo, azingokhala kuti ni munthu wokuti akhoza kulankhula komanso kuwerenga Chingerezi. So mwina background ku nkhani imeneyi ikuchokera pa PPLGA, Presidential Parliamentary Local Government Act. Ndithokoza kwambiri Ndevu Zamwayi poti yambira moteromo kuti tikamapita chitsogolo anthu azidziwa kuti kodi malamulo athu amati chani. Yes. Anthu amene amapita okapikisana pa ukhansala, Yes. pa MP nanga pa president, ma qualifications amene amalola kutero ndi otani. So ma qualifications ake ndi amene mwafotokoza. Yes. Mwadzuka bwanji a Benedicto Kondowe? Can you hear me? Ndi ukumvani mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ka inoyo. Ndadzuka bwino. Mukuti yankhula kuchokera kuti? Ine ndiri mumzinda wa Lilongwe. Chabwino nkhani tu kamba pano mwayimva? Ndayisatira ndithu. Inu mwakhala mdziko muno kwa nthawi yayitali. Komanso mwakhala mukutsatira ndale kwa nthawi yayitali. Timafuna timve kumbali yanu kuti maphunziro ndofunikira bwanji kwa anthu amene akutsogolera dziko lino makamaka anthu andale. Tukamba makhansala, ma MP komanso mtsogoleri wa dziko. Ziko kwambiri ndithokoze a Ndevu Zamwayi background imene apereka imene ndiyofunikira kwambiri pa zokambirana zathu. Mwina poyambirira nditsindike kunena kuti pali kusiyana pakati pa kuzindikira ndi kukhala ndi amene timati ma qualifications. Chifukwa mwina anthu ambiri amaganiza kuti kukhala ndi ma qualifications ndiye chomuyenereza. Koma timaonanso kuti nthawi zina ma qualifications samamthandiza munthu. So mwina tikadayang'ana kwambiri kuzindikira. Ndikudziwa kuti maphunziro amathandiziranso kuti munthu azindikire. Koma chimene timafunika ndichonena kuti munthu amene ali pa mpando akhale wozindikira pa ntchito yake. Ndiye mukabwerera mbuyo background imene apereka muona kuti amene ankakoza malamulo athu kuzafika tsiku la lero sadaganizire kwambiri nkhani zokhuza ma qualifications ma certificates mwina tingotero. Nanenapo kunena kuti phungu tikunena kuti amene akudziwa kulemba ndi kuwerenga. Koma mukapita mpando wa president muona kuti nkhani yodziwa kulemba ndi kuwerenga palibe. Constitution ingofotokoza kunena kuti akhale dzika ya Malawi komanso akhale munthu amene zaka zake zisanachepe kufika pa 35. Ndiye mukayang'anaso mayiko yena tinayamba kuyang'ana mayiko osiyana-siyana ndithu kuti kodi kwanza tuko nakonso zikukhala bwanji. Chifukwa dziko la Malawi limalumikizana ndi mayiko yena. So ndinayang'ana mayiko ndithu ochulukirapo kuyang'ana mwina mayiko ngati Kenya, mayiko ngati South Africa, mayiko ngati Nigeria, Ghana, Zambia, Uganda, Tanzania. Zikuonesa kuti milingo yake imene kuperekedwa ikufanana. Kutanthauza kuti kumbali za ndale mwina nkhani ya maphunziro sikwenikweni amene adakonza malamulo. Koma tonse tikudziwa kunena kuti pali zinthu zina zimene anthu amenewo zinafunika ndithu kuti akhale ndi danga loyenerera. Ndi chifukwa chake kwathu kunoko mukapita mayiko yena amakhala ndi maofesi okhazikika amene amathandizira mwina kuyang'anaso zinthu monga zimene zizi kuti anthu amene wawo atha kukhala kuti mwina understanding yawo ndiyoperewera. Ndi maofesi amathandiza wakonzekeresa kuwauza kuti akhale akuzindikira pa ntchito yawo. Ife kwathu kuno zimenezo kulibe. Chifukwa chake mwina
nkhani ya maphunziro ikumabwera pafupi chifukwa cha gapu imene ilipo kuti palibe njira ina imene ikanatha kuthandizira kuti anthu amene wawa apasidwe zoyenerera kuti responsibility imene akutenga ikhale igwiritsidwa ntchito moyenerera. Ndiye mwina ndilekezere kayi pamenepo. Chabwino tathokoza kwambiri Benedicto Kondowe potiyambira motero. Dr. George Chaima mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kwambiri leya ndikupatsa moni ndapatsa moni Msisha komanso Kondowe. Mwamva mene ayambira Msisha komanso Kondowe. Timafuna no tibwere kumbali yanu ngati munthu amene mumatsatira nkhani za ndale komanso kuyikapo mlomo ndi kuunikira anthu pa nkhani za ndale. Kuti kodi madigiri amathandiza atsogoleri kuti athe kuchita bwino pa utsogoleri wawo? Poyamba ndithokoze kuti Wanda wafotokozera bwino nkhani ya malamulo komanso bambo Kondowe adutsamo kulingana ndi nkhani ya maphunziro. Ndimafuna kuti ndinene motere nkhani ndikudziwa kuti yadabwitsa Malawi kapena tinene kuti yadza chifukwa chakuti ndale za ulendo uno ndi utsogoleri zadabwitsa Malawi. Kudabwitsa kwache nkuti mwatsogoleri ambiri amene inganene kuti asankhidwa ulendo uno kukhala m'maudindo osiyana-siyana mwina maphunziro awo ndi ochepa. Ndiye Amalawi akudzidzimuka kuti zikuchitika izo mwamtundu bwanji. Komanso pali nkhani yonena kuti kwa iwo amene amakhala kuti ndi anthu ophunzira ndithu amadigiri amapepala awo akudabwa kunena kuti zikukhala bwanji kuti president wa dziko analankhula kuti anthu amene akuyenera kutumikira akuyenera kukhala anthu okhala nazo zowayenereza zambiri zabwino kuphatikiza maphunziro, koma ambiri tikayang'ananso maphunziro mulibe. Ine mafuna ndadziwitsa Malawi kuti AI isadabwe ngati dziko. Maphunziro ali ndi nthawi imene amaoneka kukhala relevant kapena pamene amatha kuoneka kukhala ndi phindu, ndipo phindu lake ndifotokozere kwambiri ngati mmene anenera Kondowe. Ndiye kuthekera ukhoza kulowa mkalasi munthu ndikuphunzira ndithu kukhala ndi madigiri kandi 4 kandi 5 mmene ungatengere, koma ikakhala nthawi yakuti uonetse relevance kapena kufunika kwa maphunziro ako pa utsogoleri pamapezeka kuti palibepo. N'chifukwa chake mukaona kuti mwina maiko ena kapena maiko ambiri ngakhalenso muno mu Africa anthu amene amakhala patsogolo kutsogolera dziko ambiri ndi anthu oti sanapita ku school, chifukwa chakuti anthu amene aja ali nako kuthekera kopanda maphunziro kutsogolera. N'chifukwa chake tili ndi anthuso ena amene ali ndi zowayenereza kwambiri pa umunthu kaya pandale koma pa maphunziro alibe. Anthu amene mukaona ali more successful kapena ndi anthu otukuka kwambiri kuposa anthu amene alibe maphunziro. Ndiye chimachitika ichi chifukwa chakuti nthawi zina anthu ophunzira akalowa m'maoffice kwambiri yawo imakhalano theory osati practice. Zimene aphunzira ku sukulu kuja kuti azigwiritse ntchito moyenerera zimasemphana ndi mmene political landscape kapena nyengo ya ndale ili mdziko. Mundale ikamachita ndale pamafuna zinthu zambiri zimene zikhozanso kumachitika mosemphana pang'ono ndi maphunziro, chifukwa ukatsata kwambiri ndondomeko za maphunziro pochita ndale ndiye kuti pandale paja ulephera, ndiye kuti so utsogoleri siupeza yayi. So ndimafuna ndineneze kuti ngakhale tikapita ku nkhani ngati ya ndale, anthu amene amalimbikira kwambiri kutukula ndale mdziko ndi anthu osaphunzira. So inuyo mwayima pati komanso munakambapo kuti pano anthu amene akusankhidwa timafuna mutatipasako zisanzo kuti mwaonapo ndani popeza chipani cha DPP chinazabwera posachedwa kuti yayi anthu amene tikufuna kuti akhale m'maudindo tikufuna akhale anthu amene ali ndi maphunziro awa zowayenereza izi ndi izi.
ndikubwera kumeneko leya ndipatse nthawi tifotokozera Malawi kuti amvetsetse zimene zimachitika mu ndale. Ndiye mwandidula ndikukamba zonena kuti mwa ambiri anthu amene amatukula ndale mdziko amakhala anthu osaphunzira. Anthu ambiri amene amalimbikitsa anthu amene amachita nawo ndale kuti akhale mu ndale amakhala anthu osaphunzira. Mdziko muno akondowe ndikatswiri wa zamaphunziro akhozovomerezana nane kuti population yambiri ya anthu osaphunzira ali ku midzi. Ndi anthu amene amachita ndalewa amene ikafika nthawi ya ndale amathamangira ku midzi kukapempha anthu osaphunzira kuti awathandize akhale m'maudindo autsogoleri pa ndale. Kusonyeza kuti anthu amene ali very active mu politics mu ndale ndi anthu akumidzi osaphunziraje. Ndiye anthu ophunziraso amakhalapo amene amafuna kuchita nawo ndale. Koma vuto limene limakhalapo kawirikawiri ndi anthu pakati pa anthu ophunzira ndi osaphunzira pochita ndale. Ndiye kuti ambiri ochita ndale amene ali ophunzira amadzika paokha ngati anthu osiyana ndi anthu amene amakhala ku midzi osaphunzira. Mapeto ake amakhala ngati anthu onyada odzikonda. Ndiye ikafika nthawi ya kusankha anthu aja amachita prefer kapena amasankha anthu amene ngosaphunzira kwambiri koma amazindikira kufuna kukhala pafupi ndi anthu amene amayika atsogoleri andale m'maudindo. Mukandifunsa kuti maonera ndani yayi ya mdziko muno zitsanzo zilipo. Nanena koyambirira kuja kuti Amalawi ndikukhulupirira kuti mwina adabwa kani chifukwa chake yadzuka kudabwa kwake nkwakuti anthu ena amene sanapite ku sukulu ali m'maudindo. Nditchula dzina chifukwa chakuti mwandifunsa komanso sikuti ndikatchula dzina ndimbidwa mlandu chifukwa umboni wakuti aeni aja analankhulapo kuti iwo ngosaphunzira ulipo. Titengere mwachitsanzo meya a mzinda wa Blantyre Mr. Jomo Osmas, Isaac Jomo Osmas anavomereza ndithu amsisha kwadziwa bwino amenewo ndimamva kuti tuma qualification ali nawo. Andevu zamwayi ati yankhe pankhani imene andevu zamwayi ati yankhe pankhani imene koma inu mukunena zimene andevu zamwayi akudziwa, ine ndikunena zimene dziko la Malawi likudziwa mouzidwa ndi eni yake olankhula pakamwa pawo amene sanyamula udindo. Tinamva posachedwa apa tinamva posachedwa apa pa kanema akulankhula ndi Brian Panda kunena kuti yo maphunziro alibe. Ndiye ngati ananena iwo ine kuvomereza kuti alibe wina akhoza kubwera kundimba mlandu palibe. So koma tinene kuti izi zidzathekera chifukwa chakuti mukatsatiranso kulankhula kwa Isaac Jomo Osmas amene Jomo Osman amene ali meya wa mzinda wa Blantyre. Chabwino Dr. Jaima ndimafuna ndinene kuti mukamalankhula timakupatsani nthawi kuti muzilankhula nthawi yofanana. Ndi apapa nthawi yanu yatha mwalankhula 6 minutes ndithu. Nde mwina muzilankhulapo mfundo koma mwachiduleko kuti ziyende bwinobwino mwa nthawi yake. Ndamvera ndithu leya koma ndimapanga izidala kuti mwina Amalawi ndatambasulire bwino kuti amvetsetse kumene tikupita koma ndatokoza po ndipatsa nthawi imene. Zikomo wamva amene ayankhulira Benedicto Kondowe komanso Achaima. Yes. Iwe nkhani imeneyo ukuiona bwanji? Tikapita ku nyumba ya malamulo ndi kumene aphungu amakhala akuchita malamulo a dziko lino. Kuli ma issues za ma policy, kumakhala ma budget kumene kuja, kumakhala zinthu zosiyana zimene zimafunika munthu kuti uziwerenge ndipo uzimvetsetse bwino. Komano mmene unafotokozera mayambiriro kuti palibepo qualification ina iliyonse imene ikumuuza munthu kuti ukhale ndi qualification iyi kuti ukakhale phungu wa nyumba ya malamulo. Ukuona kuti maphunziro ndofunikira bwanji? Achaima nena kuti anthu ena amene amachita bwino pandale amakhala kuti ndosaphunzira. Koma ndi mmene zinthu zikukhalira mu dziko lathu lino maphunziro ndofunikira bwanji? Maphunziro ndofunikira. Ineyo ndifuna ndinene kuti ndikamakamba za maphunziro kwa ineyo ndimaona kuti mwina maphunziro wali pa mitundu ingapo. Amene tikukamba mwina mu program yathu ya lero ndoti tikukamba Young Class Ajeti formal education imene ukakhala kuti wamaliza maphunziro ufika mlingo wina wake amakupasa pepala kunena kuti uyu anazindikira zinthu kufika mlingo uno. Kenaka zimasintha pamenenso kupanda sukulu wa class alipo maphunziro amene timaphunzisana informal
you know mwachitsanzo ine limani pali zinthu zina zimene anthu tinabadwa tikudziwa kale palibe mwana amene amamphunzitsa kuti lira mona kamwana kakhanda ukakagwira pasaya pakakusekerera kapena ukakayika kubereko kokhakamba kuyamwa ma instincts zinthu zokuti umakhala kuti udabadwa nazo komano pali zina zimene anthu okulirapo amatha makaphunzitsa kamwana kaja kuti ka even kayambe kuyenda ati makagwira mkono makaphunzitsa kuti kuyenda ati mapanga choncho so that is education but I think imene ukamba pano ndi imakhala structured education yokuti anthu makhala mkalansi kumaphunzira zinthu kumapanga now anthu awiri wina sakudziwa kuti kuchoka ku Blantyre ukafika ku Lilongwe ndi ulendo wautali bwanji ndi wina amene akudziwa kuti kuchoka ku Blantyre ukafika ku Lilongwe mwachitsanzo ndi 300 km plus anthu amene wawa ndi kuti asiyana kaziwike ka zinthu asiyana somwe achite zinthu zawo wina ujazingoyenda sakudziwa kuti mwina ayenda nthawi ino pamene uya akudziwayi ndi kuti atha ukapanga calculate kuti ngati ndikumayenda siku la thunthu ndikumachita kava mwina kandi 20 km ndi kuti nikafike ku Lilongwe ndi nati ndiyende mastepe mwakuti pamene wina ujangoyenda sakudziwa kuti kuli exactly now pamene pamazafunika no maphunziro kwa ineyo awawano amene tikuti formal education structured amazaoneka no mu quality ya zinthu zako mene ukuchitira the quality of governance imazaoneka no kuti how much of education you've been subjected to ngati inali mwina imodzi ya mtundu umodzi ya informal yomwe ya midzi yathu yomanguza nazi kupanga transfer knowledge kuchoka kupita uku ndi ina ijali structured kuti maziwa kuti munthu amene akuyenera kuti azichita analyze mwina ma problems awa ndi kuti timuchite subject to this type of understanding because at the end of the day maphunziro aja ndi amene amatipasa knowledge ndeti manena kuti knowledge is power. How much you know determines how much power you have. So kwa ineyo mwina ndiyambe kunena choncho tisanaita mbasule no bwino koma chimene ndofuna kuti nditsindikepo leya ndiyo kuti usiyanise kuti kodi uyu ali subjected to how much knowledge ndi nzake you're going to see that in the quality of the governance how they are going to do quality ya kachidwe kawo kazinthu ndimene imasiyanisa anthu aja chabwino itathokoza wanda watita mbasuliranso bwino atikulandireni olemekezeka akamulepo kaluwa mwadzuka bwanji mmawa wa lero ndadzuka kaya ino ndadzuka bwino ndikukhulupirira zokuti mmatitsatira bwino lino yeah I'm following whatever conversation is there. Okay. Inutu mwakhala mundale kwa nthawi yayitali mwina Malawi sadziwa kuti inaliponso nthawi imene munapikisana nawo president wa dziko lino la Malawi amangokudziwani ngati phungu maphunziro ndofunikira bwanji pandale. To begin with anthu ambiri inuyo ndikumva zimene mukunena pamenepo koma ndizomvetsa chisoni. Zimene tunenazi? Yes. Chifukwa awanda mshisha kuti akhale pamene afika apo ndine ndili pano. Ndanu Brian Banda kuti afike pamene anafika paja ndine ndili pano. Amabwera kumkorokosa tukumacheza ari Capital Radio awanda mshisha ngoyamba kumene pamichi ndine ndili pano. Ndanu uyu somayu uyu ndani akamule tafika so bwanji kumeneko. Ya ndikubwera chifukwa cha maphunziro ndi ujeni nde paliso ndanu uyu mzimayi uyu ndanu uyu wa kutamziso uyu amene amchitapoint yep nayenso amabwera kumkorokosa every morning wina sana retrieve kasawara anaso Capital Radio. So what I'm trying to say you here is wisdom the experience knowledge imapereka wisdom. Now, kuti anthu tifuse kuti kodi amene anaphunzitsa kuti uyu nampasa degree iye anaphunzitsa ndi ndani? Kodi munthu amene anayambisa kuti kukhale PhD supervisor amene anampasa PhD anali ndani? Kuti munthu uyu ayambe education amene anayamba education anaphunzitsa ndi ndani? Ndi wisdom experience. Ndeno skulu imangothandiza chabe kuti pachizungu amati interpreting the situation. Koma knowledge, the experience, ndizobadwa. Zakuti knowledge is power, yes. Koma sikuti knowledge umakaphunzira usukulu hai. Ucheni kuti muonesese kwambiri. Dr. Banda atachoka ma ministers aja 1964 kunali cabinet crisis. Ajamati ophunzira chani osajata achosa. Anatenga cabinet imene iyeyo anaona kuti cabinet imene iyi ndi anthu agwirizana
for me to lead. They anatenga cabinet. Most of them were not educated. Amaphunzira nthawi imene kuti akupita ndi cabinet iyo. Ambiri sanali educated. Mukatiso muone m'Malawi muno tayesapo wophunzira kwambiri mmene analepherera, wophunzira pang'ono mmene anapangira, wophunziranso kwambirinso mmene anapangira, wophunzirako mmene anapangira. Nde ine ndimaona kuti chiyambi cha nzeru zabwino ndikuopa Yehova. Chiyambi cha nzeru zabwino ndikuopa anzako, kulemekeza anzako, kuti amene iwe kuti andisankhe ine ndikhale pa mpando ndekuti wandikhulupirira amene yoyo. Ndinenenso izi anthu ambiri amachita associate chizungu ndi kuphunzira. To hell with that. Chifukwa ndi chakuti chizungu ndi language otinene kuti ndi chilankhulidwe, chichewa ndi chilankhulidwe, chitumbuka ndi chilankhulidwe. Ine ndine mtumbuka pano. Koma si zonse za chitumbuka ine ndimaziwa. Ndakuliranso kumangozo. Sikuti zonse za chiyawo ngakhale kuti ndimanena chiyawo kuvechetako ndimanena kwambiri. Ndiponso ndimachikonda utumiwe leo ndi waife kwa ujeni waife anthu ndikafuna apa ndikapita apa ndakhala kwambiri ndigwanda chakwamba zachisena ndimasatiranso, zachitonga ndimasatiranso, chinkhonde ndimasatira, chilambya ndimasatira, chingoni ndimasatira. Ndakhala ku South Africa. So no munthu ukakhala ku South Africa kuja ukubwera kuno unena chingoni ndipo ndiwophunzira. Ayi ineyo chonena ndi chakuti yes sukulu tiyike apo, yes zonse zituyike apo, koma chofunika kwambiri kuopa Yehova. Chiyambi cha nzeru za dziko lapansi kuopa Yehova. Ine ndayimadi kawiri ngati presidential candidate 1994 tinati tikhale ndi debate kukwacha kuja ambiri anathawa. Bakiri Muzana zatumiza Kasim Chirumba amene chihana anachita boycott kuti no timafuna president. Ndezo tiyike apo. Inanso 1999 naimaso pa president tinali 5 presidential candidate. Ambira anzanga ambira napita tangokhala ine ndi Bakiri Blues. May they are so rest in peace. Ine chimene ndingakufotokozereni chakuti experience pomaliza knowledge zofunika kwambiri pa dziko lapansi. So inuyo mwayima pati mwafotokoza zambiri komano pophera mphongo timafuna Malawi agwire chimodzi kuti inu akamlepo kaluwa mwagwira pati kuti tikungoyeneka tikhale ndi anthu andale abwino, pa Chingerezi mati good politicians, kapena we need good politicians well educated in this country. Palibe munthu ophunzira pa dziko lapansi. I can challenge everybody pa Chancellor College. I can challenge everybody by the institution of any learning on earth. Palibe munthu ophunzira. Zimene zupanga kumene kuja mmangogawa napo chabe nzeru ndi experience ndi zina kati mukati muonesesa kwambiri makarekta osaji amene akuphunzira Wanda wamva ati palibe munthu. Chimene ndimafika kungoti kungoziwa zinthu zakuti iwe kakhalidwe kako nkakuti koma mzati za sukuruzo I forget about it. Mwina masukuru twanu tose kwa ziko hapa akamlepo tili ndi Benedicto Kondowe katswiri pankhani ya maphunziro komanso Wanda ndiyambe ndi Wanda kena kwa Benedicto Kondowe kena kuti Benedicto Kondowe, I like him because he's guiding principles of how to behave in these institutions, but not to acquire knowledge. Okay, Tanduzan, one engineer amene atipapoteke komano akamlepo akuyankhe nino tsopano Benedicto Kondowe. Let me jump in. Okay, ineso mafuna ndifunse mwina Wanda kena kono Kondowe akamlepo munena kuti palibe munthu ophunzira. Ndimafuna ndimvesese ngati palibe munthu ophunzira, kuphunzira ndi chani? Because you seem to be contradicting yourself. Komatu iwo ali ndi ma qualification ndikukumbukiranso degree yawo anapeza ndi distinction iwo anapita mkalasi. So that's why ndimafuna ndifunse kuti yayi palibe munthu ophunzira akani challenge. Kuphunzira ndi chani? Mwina in your own understanding. Okay, ndimafuna ndichite define what education is. Dr. Banda defined education traveling as part of education. Interaction with whoever has a little bit of a knowledge of certain thing is also part of education.
That's how I can define it. Yeah, you're saying part of Sometimes education. I can define it this way. So it's that part you are thereof. able to appreciate It's the part thereof. environment But that you I are want in. to now understand, because if it's part of, there has to be something that is a whole, and the others are only part of. So you said kuti palibe munthu ophunzira. Padziko lapansi palibe. Okay, then mafuna ndiziye kuti tinene kuti munthu waphunzira amene kuti akhale ndi chani chimene alibe aliyeseyo. Munangokhala chabe in a community of sharing each other whatever that the other one knows and sharing to the other one who did not know. Akondowe ino nanena munthu kamwana koya mabere. Who thought kuti ayambe kuyama paje ndima yake anangompasa kuichochi kande kanayamba kuti what is this is sucking and got used to that. So inezimene kukufuza pano zakuti tisama ine pachitumbu yatimati kuachombora anthu amene sanapite kusukuru sanapita kusukuru we should welcome each and every individual amene ali ndi nzeru zofuna kuthandiza anzawo in a community. Akamnepo Kaluwa zimene mwalankhulazo tamva. Akamnepo Kaluwa zimene mwalankhulazo tamva tikufunanso ena alankhule kwa Benedicto Kondowe tayankhula ndipo pa zimene alankhula. I like the characters. Yes. Ziko mukumbiri leya. Ndimafuna ndinene kuti tikamakambirana tikhale ndi clear picture kunena kuti sikunena kuti anthu amene ndi maphunziro sangasankhidwe, koma tisawumirize kunena kuti wosankhidwawo akhale wokhawo amene ali ndi maphunziro. Right. Chifukwa Amalawi ali ndi mphamvu zosankha munthu amene ali wophunzira ngati akuganiza kuti iwowo atha kuwatumikira bwino, kapena munthu amene knowledge yake ili yoperewera. Nkhani iyi kuchokera magawo awiri amene ndimafuna nditambasulire. So mukayang'ana zimene timati ma democratic principles akususana kwambiri ndi muchitidwe womawumiriza kuti mwina anthu akhale ndi madigiri pa zifukwa zitatu. Nkhani yoyamba ndiyonena kuti sovereignty ya dziko ndi ya aliyense amene ndi nzika ya dzikolo. Ndiye mukawumiriza kunena kuti akhale yekhali amene ndi degree, ndiye kuti anthu aja mukwaphera ufulu woti asankhe munthu amene iwowo akumfuna. Nkhani yachiwiri ndi nkhani imene timanena kuti equality and non-discrimination, zimene ngakhale mu-constitution yathu zilimo, chifukwa mukhazikitsa chikhalidwe chimene anthu ena akhala akusalidwa. Nkhani yachitatu imene timanena kuti leadership ndi academic credentials, kutanthauza kuti utsogoleri ndi maphunziro, history kapena tinene kuti experience kuonesa kuti si aliyense amene ali ndi ma qualifications amakhala mtsogoleri wabwino. Komanso pali gawo lina limene timayang'ana ma practical challenges nkhani iyi kunena kuti mwina ikhale degree yokha kapena ayi. Hayi yoyamba ndiyonena kuti kakapezedwe kamwayi wopita mwina kuma university amakhala kochepa kwambiri. Mukayang'ana mayiko ngati dziko la Malawi kapena ku Africa kunoko muona kuti mwina ndi anthu 10 to 15% yokha amene amakhala ndi mwayi umene, kutanthauza kuti pafupifupi 85 to 90% alibe mwayi. So mukakhazikitsa maphunziro amene wokha as mandatory, ndiye kuti chigulu cha anthu ochuluka chikhala kuti chikusalidwa. Chabwino. Then anthu amene aphunzira atha kupangaso abuse chifukwa chonena kuti nangasi ndi wochepa, ndiye kuti zimene azipanga zizikhala zokomera wokha kuti ena aja chigulu chochuluka chimene sichingathe kukwanirisa zimene tikunenazo chikhale chikusalira. Chabwino. Pachifukwa chimenechi ndikufuna ndisindike mawu amene ndidayamba aja kunena kuti Amalawi ali ndi ufulu wosankha anthu amene ali wophunzira bwino kwambiri, komanso Amalawi ali ndi ufulu wosankha anthu amene ali wodidikira audindo umene afuna kuwavotera. Chabwino. Conclusion yanga ndiyonena kuti pamene maphunziro ndi wofunika, koma sikuti wina aliyense amene ali ndi maphunziro amene angakhale mtsogoleri wabwino. Chabwino. Ndinayang'ananso ku USA, ndinayang'ana ku UK, Kondowe kukambirana kwathu kupitirira ndibweranso kwa inu tilankhuleko ndi atolankhani athu zikuoneka kuti akhala pa line pa kwa nthawi yayitali. Zikomo kwambiri. Zikomo. Wadzuka bwanji Bernard Muhone kuchokera mu mzinda wa Mzuzu? Ale andatsuka bwino kaone.
tadzuka bwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo pa nkhani imene tikambirana tsiku la lero. Chabwino chamba tutweni ine Mr. Augustine Saro Jere muzuzu momuno. Yes, kandi mene naso waruko. Tilipo. Okay. Tamanga background. Chabwino. Sure. Ya ngani ndaiva. Ngani yabino kwambiri. Topic yabino. King Solomon ata lowa mfumu chandiri anapemba nzeru kwa Mulungu. Nzeru zofuna kusogolera mtundu wa Israeli. Mtundu wa ukulu kwambiri. Ndifana nene ichi. Kati mitundu iwiri yasogolera. Pali asogolera amadziwa kusogolera bwino kwambiri. Kwa maphunziro munthu mwawo 0. Pali asogolera kusogolera tata kwa maphunziro school number 1. Ayi ma PhD, ma degree, ma chai. Koma usogoleri alibe. Kwati kuno kumalawi asogolera ose awawa nawo. Ozo sogolera kwa maphunziro alibe nawo. Oziwa kandi maphunziro bwino kwa kusogolera kulibe nawo. Koma ineyo I would have loved kila kandi msogoleri abina kandi zose ziwiri. Akandi usogoleri wa iye ukalemo. Komanso ndio kufunika makamaka kwa anzatu amene tikambirana lero a president aphungu makansala anzatu amene ajawo usogoleri akhale nawo is a requirement akuyenera. Komanso maphunziro of school kuyenera chifukwa chani environment yachito yawo ifunika maphunziro apa tikule tsafuna titenge phungu wachisanzo phungu wakunyumba ya malamulo kumene kugwira chito yeuja kuchoka kulibe chichewa kumene kuli ku parliament kodi phungu akauti akakusogolera inde kwa phunziro alibe akagwira bali chito office wake kumene kuli ku parliament kodi kuchoka ndiye ndikuona ngati kuti zonse ziwiri akhale nazo maphunziro akhale nawo athandiza kugwira chito yawo usogoleriso akhale nawo ose usogolerizo kuma areas yawo kuma constituency Osati bola ndo chitukuko. Akakuwa chitukuko koma ngati skulu alibe nanga ku parliament yalankhula bwanji kodi kuchizungu ndiye ndapoza tikulu koma khali zonse asogolere bwino anthu komanso maphunziro akhale nawo office wake ndi ku parliament ndiyeyo. Office kokufunira chizungu chimene president kwa akuita ku China akuita ku Japan kulibe chichewa chizungu you see now. Naso kulemba kandi president. Zonse zikhalepo ndituda moona Autokozani. zikomo kwambiri. Tipapeze ndino dzina lichi. Ine ndine website Nyirenda kuno kumzuzu pa ranki ya Katoto. Omwe ndingayangulepo ine kumalawi nthawi zambiri timakonda kumasinda zinthu ndi cholinga chili maganizo athu pa nthawiyo koma tikamasintha zinthu kuti tibwerese ichi ndi ichi chizikhala chinthu icho choti chiphindulira dziko lonse la Malawi koma chikhala choti zasinthanso kusogolo chifukwa pa zifukwa zina. Kwa apapa chonchi mukufuna musinthe zinthu muzolinga zina koma sizimakufikira. Ndenu muti chani pa nkhani imene ya maphunziro ndi ofunika koma zinthu izizi apapa tikazitenga bwinobwino wina akhala ndi nzeru koma sanaphunzire wina anaphunzira koma kayendesedwe zinthu zimamkanika ndiye apapa tili stranded tingosanga chinthu chimodzi choti chingasogoze ziko mpaka kupita pasogolo. Chikhale chani chimenechi teni tigwire chinthu choti chingathandize ziko kuti lipite pasogolo osati lizigwerera mbuyo. kwambiri. Hayi leya tekeza pamenepo. Chabwino ndathokoza kwambiri Bernard Muhone. Kwambiri. Sikomo. Mwadzuka bwanji kodi paliso ndani pa line ipa? Hello. Innocent Chunga wadzuka bwanji? Yenda dziwa bwino. Sindidziwa iweyo komanso wanda ku branch yawo. Tadzuka bwino. Tacheza ndi Malawi amene uli nawo. Ya zona ndi nzika imodzi ya mboma lino la Nkhotakota munapoya ndikudziweni. Ine ndi William Afaki. Ndimakhala kuti. Ine ndimakhala kuno ku Nkhotakota komanso ndine wapampando wa Nkhotakota District Disability Forum bungu limene imanenera aulumali wawo. Mwina nkhani imwe tikukambirana mtsiku lero mwina mwamvetsetsa bwino ndimangano ndiyota. Ndimanga yanga ndionena kuti generally maphunziro ndi ofunikabe ndithu. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti maphunziro amathandizirabe munthu kuti ampangebe sharpeni
pa nzeru zachibadwidwe zimene ali nazo kale. Komabe ichi sindikutanthauza kuti mwina maphunziro ndi amene akhoza kupangitsa munthu kuti alamulire dziko kapena ayendetse bwino dera. Koma izi zimatengerana ndi wisdom. Aja ino mukudziwa kuti wisdom ndi intelligence ndi zinthu ziwiri zosiyana napo. Timaona anthu ena amatha kulamula bwinobwino milandu kumudzi kuja kati ndi afumu koma kuti mwina sanakaphunzirepo za law. Koma poona mmene kani kuyendera kuitsata bwinobwino amatha ndithu kwangithu bwinobwino kulamula anthu uja. Komanso timaonanso anthu ena pamudzi kumene kukhazika bwinobwino anthu kukhala ndithu ndi kukhozonena kuti mtima wa negotiation skills ndithu kakhalidwe kaja kodziwa ndithu kuyanjanitsa bwino anthu. Ngakhale mwina sakugamba milandu koma kungowayanjanitsa bwinobwino kuti mwina anthu awa akhale bwino. So izozo ndizonena kuti ndi zimenenso munthu amatha kukhala nazo kuti mwina munthu atha kulamula dziko kapena dera mwachibadwidwe. Komano tisapange set aside maphunziro kapena tayike mbali maphunziro kuti amene wasikuti ndi ofunikitsitsa ayi maphunziro ndi ofunikirabe chifukwa amaonjezera kupanga sharpen ndithu knowledge ya munthu mmene munthu amatha kupangira articulate zinthu zimaoneka zimasiyanabe kuti uyuyu kusukulu kunapitidwa kusukulu mwina sikunapitidwe. Ndigwirizane ndi mawu amene kapena wedi imene akugwiritsa ntchito ena kuti quality ndi imene imatani imapanga mata kuti no the way imene munthu akupangira articulate zinthu zikusiyana napo ndi uyo. Komabe ngakhale kuti pepera anthu ena okhumudwitsa amene woti ndi ophunzira amakhumudwitsadi the way imene amapanga zinthu zawo imakhala of poor quality. Koma generally maphunziro ndi ofunikira chifukwa amamthandizira mtsogoleri uja kuti akhale ndithu walokushapa. Mwina malinda nthawi mujana forogoza wanda kuforogoza mwina timalizire pamenepo bwanji Innocent. Okay chabwino leya. Yeah. Ndathokoza kwambiri Innocent chifukwa chokhala nawo mu programu uyi zikomo. Mwambiri. Mwamva mmene alankhulira amalawi kunjaku tiyambe ndi George Chaima kuti maliziranso programu yathu tsiku la lero. Ndi mmene anthu akukambira ena pano akuti maphunziro ndofunikira inde komano sitinganeneretu kuti munthu akhale ophunzira. Akaluwa kuti ayi palibe munthu ophunzira kuno ku Malawi kupita chitsogolo George Chaima. Mukuona ngati dziko tiyime potani? Ndikoyenera kukhazikitsa lamulo lokuti munthu amene akuyeneka kupikisana nawo pa ukhansala, pa MP komanso pa president akuyeneka akhale kuti anapanga attain maphunziro pa level ina yake. Ine fundo imeneyo ndinganene kuti kukhala kwa Malawi kusankha. Koma maganizo anga ndiye kuti maphunziro kapena kupanda kukhala ndi maphunziro chingakhale no yardstick yeniyeni kapena chingakhale kuyeza kwabwino kwa utsogoleri. Chifukwa taona atsogoleri osaphunzira koma ochita bwino pa utsogoleri wawo. Taona anthu ophunzira ena atachitanso bwino. Pambali yomweyo tili pa utsogoleri. Taonanso atsogoleri anthu ophunzira bwino amenenso awononga kwambiri mbiri ya dziko. Ndiye izi zimatengera mmene ananenera akamlepo kalowa muja kunena kuti chinthu chachikulu ndi nzeru komanso ndi ubale wa iweyo ndi anthu mmene mungate kukhalira mdziko. Inu maganizo anu ndokuti tipitirire ngati dziko mmene zililimu. Ineyo ndikutero ndithu kunena kuti tipitirire kupereka mpata kwa Malawi onse kusankha munthu amene akhoza kuwatsogolera ndipo zinthu ziyambe kuyenda mmene zikuyendera pano. Tikapita kunja Winston for example, President Churchill anali munthu osaphunzira koma anali president wa America. George Washington anali munthu osaphunzira George Washington anali munthu osaphunzira koma anali president.
ndiye chimene chimapanga utsogoleri. Ndi ubale wabwino pakati pa iwe munthu wotchedwa mtsogoleriyo ndi anthu amene akhoza kukuyenereza kukhala mtsogoleri. Chifukwa chake tikamapita kopikisana pakhoza kukhala munthu okhala ndi PhD kukapikisana pa mpando wa MP, koma ngati ubale wache ulibe bwino, usuli bwino ndi anthu akumidzi, sangamusankhe. Pamene mwina munthu wa JC amene ali ndi good rapport ndi anthu, ubale wabwino ndi anthu, akhoza kumusankha ndi kukhala pa udindo. Ndiye ndikuchita conclude by saying kunena kuti chimene chimathandiza atsogoleri abwino kukhala m'maudindo ndi ubale wabwino pakati pa iwowo ndi anthu. Tathokoza kwambiri Dr. George Shaima chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi tsiku la lero. Zikomo. A Benedicto Kondowe, mawu anu omaliza ndi wotani? Tipitirire mmene zililimu kapena pakufunika kusintha malamulo? Ayi, mawu anga ndionena kuti tipitirire mmene zililimu. Kale muja ndimanena kuti ngakhale mayiko amene maphunziro awo ali bwino ku US, UK, India, Germany, UK, muona kuti palibe milingo imene ikukhazikitsa kwambiri nkhani za maphunziro, ngakhale kuti akhala ndi atsogoleri amene ali ndi maphunziro. Kutanthauza kuti anthu ovota ali ndi ufulu kusankha anthu amene ali ndi maphunziro apamwamba kwambiri kapena ayi. Chifukwa nkhani imene tikukambirana tifunsane kunena kuti pabaloti pali munthu amene ali ndi PhD kapena professor, wina ali ndi MCE kapena ali ndi JCE. Ndi chifukwa chani anthu ovota amasiya munthu amene ali ndi maphunziro apamwamba kwambiri kuzasankha munthu amene ali ndi maphunziro tochepa? So mukayang'ana chonchi muona kuti mphamvu zikhale kwa Malawi wovota aja ngati akufuna anthu amene ndi maphunziro, zitha kutheka ndithu kukhala ndi atsogoleri kuyambira ku makansala ukafika upresident anthu amene ali ndi maphunziro. Ngati iwonso sikufuna, tisawumirize kuti pakhale ma qualifications ka degree kacha ayi, zikhale mmene zililimu, koma Malawi akhale ndi chisankho kunena kuti tisankhe munthu amene ali ndi ma qualifications, for munthu amene yoyo atha kuwathandiza kapena ali ndi kuzindikira kumene iwowo angathe kufuna. Bwino, tathokoza kwambiri a Benedicto Kondowe chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Olemekezeka Kamlepo Kaluwa, mutimalizira motani? Tipitirire mmene zililimu kapena ndikofunika kuyika ka minimum qualification kwa makansala, ma MP komanso president ndi maudindo ena? Section 20 ya constitution ikususana ndi malamulo osankha zinthu china chilichonse kumusankha munthu okumusala. Section 20 discrimination ayi. 2 ine sinanene kuti pa Malawi pa nanena kuti dziko lonse lapansi palibe ophunzira, chifukwa ine sinamve Yesu utanalowa paka nakatenga degree kuti akhale mwana wa Mulungu ayi, koma zinanena chisoni cha ujeni grace ya chisomo cha Yehova kusankha munthu. I'm quite impressed ndi ujeni meya wa mzinda wa Blantyre atamfusa chizungu chimene nanena. I was quite impressed. Oh wow, what a man. Nde izizi ndigwirizane nda Benedicto Kondowe kuti uli kwa Malawi kusankha munthu amene akumfuna, osati kuti ni mwachwa amene amasankhaja osaja palibe kuti osaja da madegree ayi, amakhala panthu ena kusukulu sanapite chifukwa chamanena kuti dindani apo, chifukwa chakuti anthu aja amafuna asankhe munthu wakumtima kwawo. Ndezipitirire mmene zililemu, komanso ku parliament kuja mafuna kuti kunakakhala nthambi ina kuti kukhale anthu alembedwe, anthu akamanena chichewa iwo azichita interpret kandi chizungu, kakanena mchiyawo azichita interpret aliyesa azimva, chifukwa ndi zimene zili ku United Nations. Koma ife chifukwa chani sitikupanga zinthuzi aliyesa ngokakamizidwa, chifukwa kuti kalekita wina wakeso pena pake sanamvesa kuti iye akaonese kuti iyeyo wophunzira chifukwa chakuti akuziwa chiyawo kapena uziwa chizungu. Then ufuna kuti the status quo should continue, koma leadership umaperekedwa ndi Yehova. Leadership aliyesa amene uperekedwa ndi Yehova. Chabwino. Telling you, yosamainda chokoma. Tathokoza kwambiri olemekezeka Kamlepo Kaluwa chifukwa chokhala nafe mu programu iyi ndi kupereka maganizo anu. Zikomo kwambiri. Wanda, utimalizira motani pa nkhani imeneyi? Pakakhala nkhani zikuluzikulu ngati tizibwera ngati dziko nkumakambirana nkugwirizana kuti tofuna chani, kuti pamawa
wina sazamakanire nzache ngati dziko togwirizana kuti asi pakufunika kukhala qualification ina iliyonse, that's fine. Komano chimene ngapemphe tikagwirizana zimenezo nditi chosepo Chingerezi, chifukwa tikumazanena kuti munthu yakhale kuti amatha kuwerenga komanso kulemba, speak and read, amatha kuyankhula komanso kuwerenga. Zimenezozo amene ati munthu wina akakhala kuti anali subjected to some form of education kuti adziwe zimenezozo. So pamene popo ndezi kukhala ngati zosemphana, sitinayike qualification kana ngati kuti munthu aziyankhula Chizungu, yet Chizungu cho anthu amachitenga ngati kuti a measure of intelligence, yet mene anayankhulira kamlepo Chizungu ndi chiyankhulo chabe. So why do we want to be speaking English when we don't want any education? Because you can't speak English if you have not been subjected to some kind of education. So scrap it off. Pasakhale so kuti munthu aziziwa kuyankhula chani, azingokhala kuti tanena kuti munthu ni Malawi ali ndi zaka zakuti tisile pamene popo, tisanenenso kuti amata mene mwina kunenera kamlepo ndikuti anthu akuzwa maloledwa. Timaona ngati ma parliament ngati mwina yachitsanzo ya ku South Africa amayankhula ziyankhulo zosiyanasiyana memu jam ndipo makhalano ma translators kamati ma interpreters amene amatanthauzira mu ziyankhulo zosiyanasiyana zimene munthu wasankha kuti amve. Maybe we should also go that route to allow anthu ali onse chifamu zaone nyumba yathu ya malamulo. So ma budget malamulo zonsezo tizizipanga mchichewa. Yes, tikamakambirana tikakhala anthu tokha ndangati amene timacheza mchizungu. Chizungu nchovuta chimatopesa munthu matuka thukuta kuti upange construct sentence yoganiza wekha sizamasewera. Mina ndadano. Yes. Ana masiku ano because tumapitisa masukulu taziyankhula ngati azunguzi. Koma ife ngati ife ana malimwero zimakhala zovuta. So tisazipase busy tokha yeti tikudziwa kuti tufuna anthu otenewa tisayikeso chipinjoyi. Chabwino. Ndathokoza kwambiri Wanda chifukwanso chokhala nafe mu programu iyi ya tsiku la lero. Apanso ndipo mapeto pa programu yathu ya kulinji lero pa 19 November 2025. Ndikuthokozeni nonse amene munatenga nawo mbali mu programu ya Benedicto Kondowe, akamlepo Kaluwa, a George Chaima, Wanda Msisha, Innocent Chunga komanso Bernard Mohoni atulankhani athu amenewo. Ine ndileya Malikano. Chikumanenso Sabata ya mawa nthawi yomweja ya 5 minutes past 7 pamene tidzakhale ndi programu ina ya kulinji mwakuma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu goshu yena manji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemzile diyo kukuliyani Oguliji, Digudalila ino, Oguliji.